Wel, pnawn da, croeso i'r oedfa pnawn yma yn enw Arglwydd Iesu Grist. Croeso hefyd i bawb sy'n yn gwylio ar y we. Chi'n gweld Emyr sy'n arwen ni, ac yn dymuno bendith Duw ar Emyr. Aroswch i gael paned ar y diwedd. Mae'r cweddiadau wedi bod ar y sgrin gyfer yr wythnos. Dim Mawrth, mae cwrgweddi fan hyn, fel arfer, am 7:45. Darganfod Cristnogaeth yn digwydd nos Fercher, ac yna nos Iau bydd wyn ar Zoom fel arfer. Yna bore Dydd Gwener mae'n amser paned, ac yn yr hwyr wedyn mae'r clybiau, clwb Iau a'r clwb Hun. Ac os Dyw ei mynd, bydd Emyr yn arwen ni Sul nesaf. A fel o'n i'n dweud, bore yma mae'r clociau yn mynd mlaen nos Sadwrn nesaf, felly cofiwch am hynny hefyd. Fi'n credu dyna'r cyfan. Casgliad y mis gyfer gwaith Scripture Union. Gadewch i ni gwyddio. Ni'n diolch i ti o arglwydd am bob beth da ti wedi rhoi i ni yn ystod y dydd. Ni'n diolch i ti am gael cwrdd y bore yma yn dy enw di a ryddid gyda ni wneud hynny yn ein gwlad ni. Ni'n diolch i ti am dair di ac am yr arglwydd Iesu Grist. Ac bedydd difeirwch Iowan, a bedydd Iesu Grist, a bedydd Ysbryd Glân i ni. Ni'n gwyddio arglwydd y byddwn ni yn deall y pethau yma yn fwy dwfn ac byddai'n brofiad ac yn reality i bob un ohono ni. Gofyn awr ar i ti yn helpu ni heno i wrando ac i fod o ddifri wrth i ni feddwl am y frwydr ysbrydol. Ni'n gwyddio o arglwydd byddai ti yn siarad gyda ni a'n cymhwyso beth sydd yn dair di i'n bywydau ni. Ni'n cyflwyno nawr. Nid yn unig yn hoedfa ni, ond bob oedfa arall, ni'n gwybod amdani. Ni'n cyflwyno'r eglwys yn Aberystwyth ac yn Llambed a Gwydion a Meirion yn arwen fyna. Ni'n gwyddio arglwydd ar ei ti godi enw Iesu Grist yn uchel iawn. Cymer y clwd i gyd y dy enw dy hun. Amen. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd i ddechrau rhif 314. A'r emyn gyntaf yma'n pigo lan ar syniad glywon ni bore yma. Ni'n meddwl bore yma am fedydd ac a syniad o glanhau a cael eich golchi. Wel, ni'n mynd i ganu nawr. Glanhad y eglwys Iesu Mawr ei grym yw bod yn lan. Sancteiddia i gwaith, gweddi yn ei gwaith a ffira hi yn y tân. Ond yna, mae'r bennill ola'n dweud hyn wrthon ni, yn clymu fewn efo'n oedfa ni heno, heb nawdd na nerth, ond tarian ffydd, a chledd yr Ysbryd Glân. Beth boed rhinweddau angau'r groes o'i chylch yn fyr o dan. Nawn ni sefyll i ganu yn gilydd.
mynd i fod yn darllen eto heno, yr adran yna yn Effesiaid pennod 6, ac adnod y 10 i 20. Cyn bod ni'n darllen, gan i air byr o weddi efo'n gilydd. Ie, arglwydd ein Duw, ein gweddi yw y bydde di yn ein glanhau ni. Arglwydd, os oes rhywun yma heno sydd ddim eto wedi credu, ac angen cael ei golchi'n lan yng ngwaed yr arglwydd Iesu, a wneud i hynny yn eu profiad nhw heno, ac arglwydd i ni fel dy bobl, dy eglwys di. Ni'n gwybod fod angen o ddydd i ddydd i ni gael ein puro a'n sancteiddio. Ac arglwydd ni'n gofyn arna ti wneud hynny trwy waith yr ysbryd glân. Ni'n gofyn arna ti ddefnyddio heno nawr dy air di mwyn ein trawsnewid ni, ac mwyn ein adeiladu ni, ac mwyn ein nerthu ni yn y frwydr yma yn erbyn drygion ni. Arglwydd ni'n dod at y ti felly ac yn gofyn arna ti i drygarhau wrthyn ni ac i ddod yn agos ato ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Effesiaid 6, dechrau'n adnod 10. Dyma air Duw. Yn olaf, ymgryfhewch yn yr arglwydd, ac yn nerth ei allu ef. Gwisgwch amdano'ch holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru sefyll yn gadarn yn erbyn cynllwynion y diafol. Nid am ei drolion yr ydym yn yr afael, ond a thywysogaethau ac awdurdodau, a llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn, a phwerau ysbrydol drygionus yn y nefolion leoedd. Gan hynny, ymarfogwch a holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru gwrthsefyll yn y dydd drwg, ac wedi cyflawni pob peth sefyll yn gadarn. Safwch yntau a gwirionedd yn wregus am eich canol, a chyfiawnder yn arfwisg ar eich dwyfron, a pharodrwydd i gyhoeddi efengyl tangnefedd yn esgidiau am eich traed. Heblaw hyn oll, ymarfogwch a tharian ffydd, a hon byddwch yn gallu diffodd holl seithau tanllyd yr un drwg. Derbyniwch helm iachawdwriaeth a chleddyf yr ysbryd, sef gair Duw. Ymrowch i weddi ac ymbil, gan weddio bob amser yn yr ysbryd. I'r diben hwn byddwch yn effro gyda dyfal barhad ym mhob math o ymbil dros y saint i gyd. Ac weddiwch dros y funnau. Y bydd i Dduw roi i mi ymadrodd ac agor fy ngenau i hysbysu neu omddirgelwch yr efengyl. Trosti hi rwyf yn llysgennad mewn cadwynau. Ie, gweddiwch ar i mi lefaru'n hi amdani, fel y dylwn lefaru. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf. Rhif 9. Datguddia i mi'n gyson y groes ar Galfari. Y man lle rwy ti'n canmol dy gariad at y fi. Datguddia i mi'n araf i lygad gwan fy ffydd. Yr hoelion a'i trywanodd, yr rhai am gwnaeth yn rhydd. Nawr ni sefyll i ganu dyn gilydd.
Yna ni weddio. Yna ni droi at Dduw. Arglwydd i ni'n diolch heno wrth i ni ddod ger dy fron di. Dy fod ti yn dduw cariad, yn dduw sydd yn ein croesawu ni, yn dduw sydd wedi darparu pob dim sydd ei angen arno ni. Arglwydd rwy ti wedi rhoi dy hun i ni, ym mherson Iesu Grist. O dad, rwy ti wedi rhoi dy fab, yr anwylyd. Ac felly rydyn ni'n gwybod, neu di ddim dal yn ôl unrhyw beth sydd ei angen arno ni. Os wyt ti wedi rhoi y peth gorau i gyd, trysor, penna yn ef, o arglwydd, sut allwn ni amau yn ei di roi pob peth arall i ni sydd yn angenrheidiol. O, ni'n diolch unwaith eto am y groes, bod ti wedi datguddio fyna dy hun i ni, dy gariad di, a dy sancteiddrwydd di, dy gyfiawnder di. O arglwydd, ni'n diolch yng Nghrist ein bod ni nawr yn gyfoethog. Ni'n diolch yn yr arglwydd Iesu Grist fod gennym ni bopeth sydd ei angen. Iesu, rwy ti yn ddigon. Ni'n diolch yn yr arglwydd Iesu Grist ein bod ni yn fwy na choncwerwyr. Bod dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth dy gariad di, bod arglwydd bod y diafol a pwerau, drygionus, ysbrydol, dyw'r pethau yma mor gryf ac mor ffyrnig ydyn nhw, dyn nhw ddim yn gallu ennill y dydd, am bod Crist yn barod wedi bod yn fuddigol. O, ni'n diolch i ti fod gennym ni fywyd tragwyddol yn barod yng Nghrist. O dad, ni'n gwybod fod y pethau yma i gyd yn cael ei rhoi i ni trwy ffydd. Arglwydd, ni'n diolch i ti am hyn, bod y bywyd Cristnogol ar gael i unrhyw un, o'r hynaf i'r iengaf, o'r clyfra i'r symla, yn gyfoethog ac yn dlawd, yn wryw a benyw, yn caeth a rhydd, ystym ots pwy ni, ni'n cael ein achub trwy ffydd yng Nghrist. Dad, ti'n galw ni nawr i fywyd o ffydd, o gredu yn o ti ac yn da ddiwydion. Ni'n gofyn am dy help ti nawr. Arglwydd wrth i ni ystyried heno, tarian ffydd. Dangos i ni beth mae'r pethau hyn yn golygu, a dangos i ni sut mae codi tarian ffydd yn edrych yn ymarferol yn y frwydr yma, rydyn ni'n ei wynebu. O, arglwydd achub. Arglwydd cadwa ni rag drwg. Arglwydd cadwa ni rag syrthio, os gweli di fod yn dda. Dad, i ni yn gweddio yn arbennig nawr dros aelodau'r eglwys yma, yn cyfeillio ni, yn teuluoedd ni, a yn cyflwyno'r rheini sydd yn ymuno dros y we sydd ddim yn gallu bod yma, yn cael ei rwystro mewn gwahanol ffyrdd. Arglwydd, ni'n dod at y ti yn gorff o bobl, ac yn diolch dod ti heno yn gwybod ein sefyllfa ni bob un, yn gwybod lle i ni yn wan. Ac arglwydd, diolch fod ti yn abl i'n nerthu ni, a'n gwarchod ni. Dim ond bod ni yn ddiried yn o ti. Helpa ni felly. Ni'n gweddio ni di symud pob salwch, pob rwystyr, pob pechod arglwydd yno ni, pechodau amlwg a pechodau cudd.
ni'n gofyn arglwydd arna ti i symud unrhyw cyfforddusrwydd. Cadw ni arglwydd rhag cymryd dy bethau di a ti dy hun yn gyniataol. O helpa ni i dy geisio di o ddifri a daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Arglwydd, ni'n gofyn y pethau hyn yn awr i gyd, ac arglwydd yn cyflwyno hefyd ein gweddiau dirgel, ein pryderon personol, ein brwydrau dyddiol. Arglwydd, helpa ni. Helpa ni. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr Emynau nesaf, rhif 180. Addoliad mawl a bendith a chlod a rown i'r Iesu. Fe yn unig yw ein noddwr gwyw pan cyfyd pan fydd llu, hynny bydd pan fydd byddin yn codi i'n drygu. Yn llon y tystion iddo cryf ydyw i waredu. A chadarn yw a ddewid yw mae ef sydd i deyrnasu. Mae'n ni sefyll i ganu. Amen.
Fel gwelwch chi, ni'n troi eto at Effesiaid 6. Dal i feddwl am ein harfogaeth ysbrydol, y pethau hynny mae Duw yn ei gariad wedi darparu ar gyfer yr eglwys. Y pethau hynny mae wedi roi mwyn ein gwarchod ni a'n harfogi ni wrth i ni ymladd yn erbyn y diafol a'i ddilynwyr. A fel ni wedi gweld dro ar ôl tro, hynny yw, bydde fe'n ffôl i anwybyddu hyn. Chi'n gallu dychmygu milwr yn mynd i'r frwydr ac yn dewis gadael ei arfogaeth ar ôl. Wel, twpdra yn dyfa. Na, mae'r arfogaeth yna, mae wedi cael ei ddarparu, mae wedi cael ei ennill i ni gan yr arglwydd Iesu, a mae'n rhoi nhw i ni, a felly rhaid i ni ei gwisgo nhw. A be ni wedi gweld yw fod yna ddau ddylanwad mawr ar yr apostol Paul wrth iddo fe ysgrifennu'r geiriau yma. Y cyntaf oedd y milwr Rufeinig. Mae'n debyg iawn, hynny mae Paul yn sôn ar ddiwedd yr adran bod e'n lysgenad mewn cadwynau. Hynny yw, mae yn y carchar a mae'n bosib iawn wedi clymu lan i filwr wrth iddo fe ysgrifennu'r geiriau yma. Ond hefyd, yr ail ddylanwad ar Paul wrth gwrs yw Duw ei hun. Rai o'r darluniau sy'n codi yn llyfr y proffwyd Eseia yn disgrifio Duw, ond hefyd natur a chymeriad Duw. Nath un esboniwr ddweud, mewn ffordd, Crist yw yr arfogaeth i gyd yn dyfa. Hynny yw elfennau gwahanol o'r hyn mae Crist wedi ei wneud, yr hyn mae Crist wedi ei gyflawni. Felly, ni wedi gweld mor belled yn do i ni gymryd gregus gwirionedd. Hynny yw gwisgo am ein canol ni y gwirionedd yna mae Duw wedi ddatguddio i ni yng Nghrist. Yna ni wedi gwisgo arfwisg cyfiawnder. Y cyfiawnder yna mae Crist ei hun wedi ei roi i ni. Ac yn wythnos diwetha, yr esgidiau efengylu yma, yr parodrwydd yna i fynd allan i rannu gydag eraill y newyddion da am Iesu yn union fel wnaeth ei hun ddod i rannu'r newyddion da gyda ni. Nawr, falle wnaethoch chi sylwi wrth i fi ddarllen, pan ni'n cyrraedd adnod 16, yr adnod byddwn ni'n canolbwyntio arno heno, mae yna chydig bach o shift yn digwydd. Mae yna rhyw fath o doriad naturiol. Dechrau adnod 16, mae Paul yn stopio, mae'n dweud, heblaw hyn oll, hynny yw ar ben y pethau yma i gyd, cyn symud mlaen i'r gweddill. A mae rai yn meddwl fod yna arwyddocad i hyn. Hynny yw mor belled, mae'r darnau o'r arfogaeth ni wedi meddwl amdano nhw yn bethau oedd yn gysylltiedig i'r milwr trwy'r amser, yn dydyn nhw. Pethau oedd wedi clymu, pethau fixed, os allai rhoi fel yna, wedi clymu o gwmpas y canol, wedi clymu i'r corff, wedi clymu am y traed, pethau sydd ddim yn symud, pethau sydd ddim yn newid. Mae hynny'n gwneud synwyr, yn dydy? Hynny yw, ni wastad a angen y gwirionedd o'n cwmpas ni. Ni wastad angen ein gorchuddio a chyfiawnder Crist. Ni wastad angen cael ein ysgogi i rannu'r efengyl. Ond beth sy'n drawiadol yw mae'r pethau sydd ar ôl nawr yn ymlaen yn bethau o ddim wedi ei clymu i'r milwr. Maen nhw'n pethau oedd yn rydd. Pethau bydde'r milwr yn cymryd ato fe ei hun ac yn gwisgo a defnyddio yn ôl yr angen, yn ôl y sefyllfa penodol. Tarian, helmet, cleddyf. A felly mae yna awgrym o leia. Wrth i ni edrych ar yr adnodau nesaf yma, mae'r pethau nesaf yma yn bethau pwrpasol. Pethau byddwn ni angen o bob dydd, ydyn, ond pethau ni'n mynd i ddefnyddio yn dibynnu ar y sefyllfa.
Nawr heno ni'n mynd i ganolbwyntio ar y cyntaf o'r rhain, sef tarian ffydd. Adnod 16 eto. Ymarfogwch a tharian ffydd. A diffodd holl seithau tanllyd yr un drwg. Dau bwynt sydd dyfu ar ein cyfynnu heno. Y pwynt cyntaf yw tarian ffydd. Okay? Os chi'n cymryd nodiadau, tarian ffydd. Nawr, mi eisiau fi ymddeheirio fi'n bwriadu bob wythnos roi llun lan i chi o filo Rufeinig. Falle erbyn wythnos nesaf byddai'n ddigon trefnus i feddwl mewn pryd. Ond fi'n siŵr bod chi wedi gweld llun. Os ych chi wedi darllen llyfrau Asterix pan o'ch chi'n fach, chi wedi gweld lluniau o'r milwyr Rufeinig yma. Un o'r eitemau hynod nodweddiadol o'r milwr Rufeinig oedd ei tarian. A'r reswm pam oedd e'n nodweddiadol oedd achos seis y peth. Okay? Ni ddim yn sôn am tarian bach crwn, chi'n gweld weithiau rhywun yn cario gwmpas fel yna. Ni'n sôn am darian mawr fan hyn. Okay? Mae'r tarian oedd yn cael ei ddefnyddio gan y milwyr Rufeinig tua 1.2 metr o uchder a tua 3/4 metr o led. Nawr, fi'n eitha tal i rai ohono ni, bydd hwnna'n cyfro chi gyd yn llythrenol. Ond ni'n sôn fan hyn am tarian mawr. Tarian oedd modd defnyddio mwyn gorchuddio y rhan fwyaf o'r milwr oedd yn y golwg. Oedd y tarian yma di ffurfio o 2 haen o bren, a'r pren yna'n cael ei gludo at ei gilydd, a wedyn byddai'r pren yn cael ei orchuddio gyda defnydd ac yna gyda croen anifail drosto fe, ac yn cael ei cryfhau i gyd gyda metal. Nawr, oedd yr gwneithuriad yma yn golygu o 2 beth. Gyntaf i gyd, oedd e'n gryf iawn. Okay? So, yn gallu gwarchod y milwr rhag ergydion cleddyf neu gwaywffon neu beth bynnag, ond oedd e hefyd yn golygu, a mae hwn yn bwysig, bod e ddim yn darian oedd e'n gallu mynd ar dan. Yn benodol, oedd y tarian yma'n gallu gwarchod rhag seithau tanllyd. Os oedd 7 tanllyd yn bwrw, oedd y tan ddim yn lledu. Nawr cofiwch hynny, rowch yna un ochr, achos bydd ni'n dod nôl i hynny mewn ychydig bach. Ond chi eisiau dychmygu felly'r milwr yma'n mynd i'r frwydr. Maen nhw'n mynd i wynebu'r gelyn, maen nhw'n gweld yr seithau tanllyd yma yn hedfan trwy'r awyr tuag atyn nhw. Be mae'r milwr yn neud? Wel, codi tarian. Codi ei tarian. Felly, beth yw'r tarian sy'n cael ei ddarparu i'r Cristion gan Dduw? Ond mae'r ateb yn cael ei roi, nis dim rhaid i ni ddyfalu oes ymarfogwch a tharian ffydd. Nawr, i ni ddim yn sôn fan hyn am ffydd achubol. Okay? Y ffydd yna, mae'n rhaid i rywun ei gael a'i brofi mwyn dod yn Gristion. Okay? Mae Paul di sôn am y ffydd yna'n gynt yn y llythyr, na i ddarllen rai adnodau. Nôl yn Effesiaid pennod 2, ac adnodau 8 a 9, mae wedi gweud hyn yn barod. Trwy ras, yr ydych wedi eich achub trwy ffydd. Nid eich gwaith chwi yw hyn, rodd Duw y Duw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd, ac felly ni all neb ymffrostio. Hynny, mae'n y ffydd sydd gan wrth iddyn nhw gael ei hachub. Mewn ffordd, dyma ochr arall y geiniog i beth o'n i'n clywed bore yma. Bore yma oedd yn ffocws ni ar edifeirwch. Gweld ein pechod, gweld ein hangen, troi oddi wrth pechod. Ond ochr arall y geiniog, wrth gwrs, ni ddim jyst yn neud efo'r hau, ond ni'n credu. Ni ddim jyst yn troi ffwrdd o bechod, ond ni'n troi at rhywbeth neu rhywun, sef Iesu. Dyma'r ffydd sydd yn
ein cysylltu ni gyda Christ. Dyma'r ffydd sydd yn dod â ni o dywyllwch i'r goleuni. Dyma'r ffydd sydd yn dod â ni o fod yn elynion i Dduw i fod yn filwyr Iesu. Yr ffydd yma sydd yn ein hachub ni. Ond nid dyna cweit be mae Paul yn siarad am fan hyn, efe. Nid dyma matarian ffydd yn cynrychioli. Nid y ffydd cyffredinol a chibol yna, ond enghreifftiau penodol o ffydd. Be gallwn ni alw yn ffydd amgylchiadol, situational faith. Nawr, wrth gwrs, mae'r ddau beth yn debyg, maen nhw'n gysylltiedig a'i gilydd. Beth yw ffydd? Y ffydd sy'n achub yw pwyso ar Iesu, ymddiried yn Iesu am achubiaeth. Ond beth yw tarian ffydd? Wel, yn ôl y sefyllfa, yn ôl yr angen, yn ôl yr hyn i ni'n ei wynebu, ymddiried yn niw. Mae chydig bach fel, ni'n trial meddwl am ffordd i ddarlunio fe, a falle'r peth gorau i feddwl am yw, yn eich cartrefi chi, mae gennych chi drydan, ond oes, gobeithio. Nawr, mae'r trydan, mae'n y supply o drydan yn cyrraedd y tŷ, ond oes, chi'n cael eich cysylltu i'r mains, y trydan. Ac mae hynny, gobeithio, wastad yna. Ond yna, yn eich tŷ, mae gennych chi pob math o switches a sockets ac yn y blaen, ac pan i chi eisiau paned o de, chi'n plygo'r tegell i fewn ac yn switcho fe ymlaen ac yn y blaen. A pan i chi eisiau roi'r gol ymlaen, chi'n flico'r switch yma. Yr un sylwedd sydd i'r ddau beth, ond mae un yna'n gyffredinol trwy'r amser yn rhoi bywyd i'r tŷ, ac yna, o fewn y tŷ, pan i chi angen chi'n flico'r switches gwahanol. Wel, rhywbeth sydd dynnu fan hyn, chi'n gweld, efo tarian ffydd. Mae'r gai ofyn i chi, ar y pwynt yma. Oes gennych chi ffydd? Oes gennych chi y ffydd achubol yna yn yr arglwydd Iesu Grist? Ydych chi wedi ymddiried eich hunan iddo fe, ac iddo fe yn unig am fywyd tragwyddol? Does na ddim ffordd arall i fod yn iawn gyda Duw. Mae Iesu'n dweud yn dydy, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid oes neb yn dod at y tad ond trwy fi. I chi blant a phobl ifanc, dyw ffydd mam a dad neu ffydd mam gi a tad ci ddim yn mynd eich achub chi. Mae angen ffydd bersonol. Ond os oes gennych chi'r ffydd bersonol yna, nid dyna ddiwedd y stori efe, na dechrau'r stori yw hynny, a chi wedi dechrau nawr ar fywyd o gerdded mewn ffydd. Bywyd o ymateb i sefyllfaoedd, nid gyda y golwg, ond gyda llygaid ffydd. Nawr, nes i meddwl te am tarian ffydd, a mae hynny yn arwain at cwestiwn naturiol, amlwg, pam bod angen e? Pam bod angen tarian ffydd? Fan hyn, ni'n dod i'n ail bwynt ni, mae'n eitha amlwg, oherwydd saethau tanllyd Satan. Heblaw hyn oll ymarfogwch a tharian ffydd, a hon byddwch yn gallu diffodd holl saethau tanllyd yr un drwg. Nawr, ni wedi clywed am Satan yn barod yn y gyfres yma, ni wedi meddwl amdano fe, yr un drwg, y temptiwr, y cyhuddwr, fe yw tad pob celwydd. Mae e'n un sydd yn dymuno drwg i'r eglwys ac eisiau dinistrio gwaith Duw a phobl Duw. Felly, beth sy'n cael ei gyfeirio ato fan hyn? Wel, mae'r term yma, saethau tanllyd, mae'n cyfleu dau beth i ni yn dydy, mewn gwirionedd. Gyntaf i gyd, mae'n cyfleu ymysodiadau arbennig sy'n cael ei anelu ato ni.
Okay? Dyna sydd â chi efo saith yn dyfa, arrow neu dart sy'n cael ei daflu. Mae'n rhywbeth penodol sy'n cael ei anelu at rhywun. A felly dyw Paul ddim yn sôn fan hyn am y brwydro cyffredinol mae'r Cristion yn gwynebu. Mae'n sôn am ymosodiadau sy'n cael ei anelu at y Cristion. Ond yn ail, mae'n dweud bod nhw'n seithau tanllyd. Pam seithau tanllyd? Wel, wrth gwrs, mae saith tanllyd, hynny yw saith neu rhywbeth sydd wedi cael ei dipio mewn olew a'i gynnau a'i daflu. Mae hwnna ddim jyst yn niweidiol, ond os chi ddim yn delio gyda'r peth, beth sy'n digwydd? Wel, mae'r tân yn lledu. Mae'r fflamau yn achosi niwed pellach. Felly mae Paul yn sôn yn hyn am ymosodiadau, mae'r diafol yn mynd i saethu atoch chi, ac os ych chi ddim yn gwarchod eich hun yn y ffordd cywir, os yw'r saethau yna fel petai'n dal gafel yn eich bywyd chi, mae'r fflamau mewn perygl o achosi niwed mawr. Felly, sut mae'r seithau tanllyd yma'n edrych? Pa ffurf mae'r ymosodiadau yma yn cymryd? Wel, maen nhw'n edrych yn wahanol iawn yn aml. Ond be fi eisiau gwneud yw roi rai enghreifftiau, a falle'r enghreifftiau ni'n gweld mwy amlwg yn yr ysgrythyr. Yn gyffredinol, mae'r ymosodiadau, mae'r seithau tanllyd yma yn cymryd dwy ffurf. Okay? Ymosodiadau mewnol ac ymosodiadau allanol. Ymosodiadau sydd yn ymwneud â'r temptasiynau ac ymosodiadau sy'n gwneud gyda'r amgylchiadau ni'n gwynebu. So, wnawn ni ddechrau efo'r mewnol, dechrau efo'r temptasiynau. Chi'n gweld yn yr ysgrythyr, pobl Dduw yn cael eu temptio i gwestiynu gair Dduw. Ydy hwnna wedi digwydd i chi? Y diafol yn cael chi gwestiynu, ydy be mae'r Beibl yn dweud yn wir? Ydych chi'n gallu ymddiried yn yr hyn mae Duw wedi ddatguddio? Chi'n astudio'r Beibl a chi'n cyrraedd rhyw bwynt a mae yna rhywbeth yno chi yn holi. Ydy hwn yn wir? Neu mae'r diafol yn gallu'n temptio ni i bechu. Mae'r deheuad yna weithiau yn sydyn ac yn annisgwyl, bron a bod o'n nynlle. Chi'n ffeindio chi'n meddwl am wneud rhywbeth, a sdim bron a bod, sdim o ddesbonio. Pam bod fi'n meddwl am hwnna nawr, ond chi eisiau gwneud rhywbeth? Chi'n gwybod sydd yn anghywir. Mae'r diafol yn gallu achosi ni temptio, gallu achosi ni amau cariad Duw. Cymeriad Duw, daioni Duw, y pethau hynny ni'n gwybod sydd yn wir, a pethau sydd wedi bod yn gysur i ni dros y blynyddoedd, ond yn sydyn ni'n ffindio'n hun yn amau hynny. Ydy Duw wir yn fy ngharu? Ydy Duw wir yn ffyddlon? Ydy Duw wir gyda fi yn hyn? Mae'r diafol yn gallu dod ac yn gallu'n cyhuddo ni. Pwyntio allan ein beien ni a gwneud i ni amau, ydw i'n Gristion o gwbl? Fi wedi cael y syniadau yma, fi wedi cael yn hemtio efo'r pethau yma, ydw i wir wedi fy achub? Mae'r diafol yn gallu'n temptio ni i fynd ein ffordd ein hunan yn hytrach na ffordd Duw. Ni'n gwybod beth ddylsyn ni'n neud, ni'n gwybod beth sydd yn gywir, a ni'n gwybod bydd e'n anodd ac yn golygu aberth, a felly mae'r diafol yn temptio ni, cna hyn. Take the easy way out. Mae'r diafol yn gallu plannu meddyliau afiach yn ein penna ni. Pan ni'n falle'n trial darllen ein Beibl ni, pan ni'n trial gweddio, pan ni'n trial myfyrio ar pethau Duw, yn sydyn eto o nynlle. Mae yna rhyw bethau yn dod i'r meddwl, a seithau, tanllyd. Yna, mae dych chi yr ymosodiadau yma
tu allan i ni, yr amgylchiadau ni'n gwynebu. Felly mae'r diafol yn gallu anfon dioddefaint yn ein herbyn. Mae problemau yn gallu dod yn ein bywydau ni. Mae pob math o bethau anodd yn gallu dod i'n rhan. A weithiau maen nhw yno yn llythrenol yn saethau tanllid gan yr un drwg yn achosi ni i ddioddau mwyn ein denu ni i ffwrdd o ddiwrth Dduw. Mae'r diafol hefyd gallu anfon erledigaeth. Yn gallu ysgogi pobl a pwerau'r byd yma i ymosod ar Gristnogion, i ymosod ar yr eglwys, i wneud bywyd yn anodd i'r saint. Mae'r diafol yn gallu, ar y degau, anfon salwch. Ni'n gweld hynny yn yr ysgrythur. Mae yna salwch, mae yna wendid yn dod, a mae'n rhan o ymosodiadau'r un drwg ar ein corff ni hyd yn oed. A trwy'r amgylchiadau anodd yma, yr dioddef a'r erledigaeth a'r salwch a phrofiadau anodd bywyd, mae'r diafol yn ymosod mwyn trial ein gwanhau ni ac mwyn cael ni i syrthio. Mwyn ceisio ein cael ni i wadu Duw. Chi'n cofio y geiriau yna sy'n dod yn meddwl nawr, graig Job. Ar ôl y cwbl nath wynebu, yr ymosodiadau tanllyd yna gan yr un drwg, a graig Job yn annog i felltithio Duw a marw. Hynny yw, dyna mae'r diafol eisiau, bod ni yng ngwyneb yr holl ymosodiadau mewnol yma ac yng ngwyneb yr holl ymosodiadau allanol yma, bod ni'n melltithio Duw ac yn troi ein cefnau arno fe. A beth sy'n frawychus yw jyst rai esiamplau o'r ein. Fi'n siŵr os o'n i'n gofyn i chi sydd yn Gristnogion yma heno, byddwch chi'n gallu ychwanegu at y restr. A reswm pam byddwch chi yn gallu ychwanegu at y restr yw oherwydd mae'r diafol yn nabod ni. Chi'n gweld? Mae'n gwybod ein gwendidau. Dwi ddim yn ei anelu'r seithau tanllyd at y mannau hynny lle falle ni yn naturiol neu'n reddfol yn fwy cryf. Mae'n mynd i chwilio am y tyllau. Chi'n sôn weithio am the chink in the armour. Dyna mae'n mynd i fod yn targedu. Falle bod chi'n gallu siarad am hynny o brofiad. Felly beth i ni wneud te? Wrth wynebu'r ymosodiadau, ffyrnig, tanllyd, poenus, dinistriol yma? Wel, un peth gallwn ni wneud. Arfogwch a tharian ffydd. A hon byddwch yn gallu diffodd holl seithau tanllyd yr un drwg. Oedd tarian y milwr Rufeinig yn gallu diffodd y tân, ac yr un peth sydd yn wir amdano ni, i ni gallu codi tarian ffydd. A mae'r tarian yma'n ddigon cryf, nid yn unig i wrth sefyll, ond i ddiffodd seithau tanllyd yr un drwg. Gweld Duw ei hun yw ein tarian ni. Alla wrth sôn am tarian ffydd, fod yn swnio chydig bach yn bod yn anodd i graspo. Ond Duw yw'r tarian, jyst meddyliwch amdano fe fel yna. Drwy'r Hen Testament, dros 20 o weithiau, mae Duw yn galw ei hun neu'n cael ei alw yn darian. Fi yw dy darian, fi yw eich tarian. Felly beth i ni fod i'w wneud? Wel, troi at Dduw. Codi'r arglwydd o'n blaenau ni. Roi fe rhwng o ni a seithau tanllyd Satan. Codi tarian ffydd. Ni'n dweud, pan mae'r ymosodiadau yn dod, ni'n ateb nhw. Ac ni'n dweud, wel,
Os dim ots be ti'n gweud, Satan, fi'n gwybod bod Duw yn wir. Fi'n gwybod bod Duw yn ffyddlon. Fi'n gwybod bod Duw yn ddoeth a'i bod e'n fy ngharu i. Fi'n gwybod fod gan Dduw gynllun. Fi'n gwybod bod ei fyddhau i Dduw yn well na dim byd arall. Fi'n gwybod mae nid fy ngallu i a fy llwyddiant i sydd yn achub, ond fe. Fi'n gwybod fod pob dim yn mynd i fod yn iawn rhyw ddydd. Fe fydd e'n sychu pob deigryn o'm llygaid i. Fi'n gwybod fod fy mywyd i'n ddiogel yng Nghrist. Fi'n gwybod fod hyd yn oed fy nioddau fi yn rhan dirgel o fwriad Duw. Fi'n gwybod fod gogoniant yn disgwyl amdanau. Fi'n gwybod fod Crist yn fuddigol. Dyna sio mae'n edrych i godi tarian ffydd. Codi'r arglwydd. A dweud, mae e'n dda. A mae'n cadw i addewidion. A mae e gyda fi. A bydd dim byd yn digwydd i fi sydd ddim yn rhan o'i fwriad tragwyddol e. Pa mae'r seithau tanllyd yn dod. A fe ddawn nhw os chi'n Gristion. Pa mae'r temptasiynau a'r dioddefaint yn dod ein ffordd. Dal lan yr un ni'n gwybod sydd yn gadarn ac yn gallu gwrthsefyll pob ymysodiad sydd Crist ei hun. Ydych chi'n gwneud hynny? Gobeithio bod chi, achos ni'n sôn am rhywbeth peryglus fan hyn. Os i ni ddim yn gwrthsefyll, os i ni'n gadael y seithau yna fel petai i ddod trwodd gyda'i tân nhw, a mae'n berygl. Mae pechod os nag i ni'n gwrthsefyll e. Mae amheuon os nag i ni'n gwrthsefyll nhw. Mae temptasiynau os nag i ni'n gwrthyn nhw. Mae'r pethau mae'n gallu dal gafel yn ni. Ac yn gallu dod yn batrwm yn ein bywydau ni. A dros dyddiau, wythnosau, misoedd, blynyddoedd hyd yn oed, yn gallu dod yn batrwm dinistriol. Mae eisiau ni wrthsefyll. Ymarfogwch a tharian ffydd. A hon byddwch yn gallu diffodd holl seithau tanllyd yr un drwg. Mae'n tarian ni yn gryfach na'i seithau fe. Nawr mae hyn i gyd yn bwysig ar lefel bersonol. Okay? Mae rhaid i ni ddysgu siwr i wneud hyn drosto ni'n hunain. Ond fi yn credu bod e'n iawn hefyd i wneud un cymhwysiad pellach. Yn fyr nawr. Un o'r pethau, mi'n siŵr bydd rai ohonoch chi'n gwybod am y Rufeiniaid a'i tarian nhw, oedd bod nhw'n gallu creu rengoedd. Oedd nhw'n gallu creu phalanx, neu un math penodol o reng, oedd nhw'n gallu creu y crwban. Chi wedi gweld y crwban? Hynny yw, wrth ddod yn agos at milwyr eraill, wrth closio at ei gilydd, ochr yn ochr, a codi eu tariannau gyda'i gilydd, ochr yn ochr, oedd modd creu wal. Ac hyd yn oed creu to. A'r wal yna, yr phalanx neu'r crwban yna, beth bynnag chi eisiau galw yn llawer fwy diogel na just un milwr gyda'i darian nhw. Beth yw'r pwynt fi'n trio gwneud fan hyn? Wel, ni yn y frwydr yma gyda'n gilydd. Ac mae'n iawn, mae un tarian, mae Paul yn sôn am fan hyn ar gyfer yr eglwys, ond fi'n credu bod y cymwysiad yn iawn. Mae eisiau ni fod yn brwydro gyda'n gilydd yn erbyn yr un drwg. Mae rhaid i ni ddysgu sefyll gyda'n gilydd.
Rhaid i ni ddysgu fod yn fwy gonest gyda'n gilydd, rannu gyda'n gilydd, cyffesu i'n gilydd, cario beichiau ein gilydd. Rhaid i ni fod yn ymwybodol o anghenion ein gilydd ac mewn ffordd yn nerthu ffydd ein gilydd, cynnal breichiau ein gilydd, sefyll gyda'n gilydd. Mwyn ei enw e. Amen. Amen. Gawn ni air o weddid yn gilydd. Arglwydd ni'n diolch i ti am y geiriau. I ni di ystyried heno geiriau sydd mewn un ystyr yn ddigon brawychus. Ac arglwydd falle bod rai ohono ni yma yn gallu siarad o brofiad mor boenus mae'r seithau tanllyd yna'n gallu bod. Os nag i ni yn ei gwrthsefyll nhw. Diolch i ti felly am yr cysur sydd gennym ni. Bod yna darian wedi roi. Helpa ni felly, helpa ni i ymarfogi gyda'r tarian yma. Arglwydd, helpa ni i godi yr arglwydd Iesu Grist o'n blaenau ni o ddydd i ddydd. Helpa ni i bwyso arno fe a'r cwbl mae wedi wneud trosto ni. A da ni yn gweddio drosto ni fel eglwys, fel byddin. Arglwydd, ni'n llawer saffach pan ni'n brwydro ochr yn ochr. Yn llawer cryfach pan ni yn sefyll gyda ein gilydd. Helpa ni yn hyn, maddau ar adegau hynny pan ni jyst i bod yn brwydro ar ein pen yn hun. Arglwydd, helpa ni. Am bod ni'n gofyn yn enw Crist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu orffen rhif 36 yn yr atodiad. O eglwys cod a gwisg darfogaeth di. Gwrando alwad Crist ein brenin. Rai oedd wan sy'n awr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n nerthu'n byddin. A tharian ffydd a'r gwir o'n plaid gwrthodwn gelwydd yr un drwg. Cans cariad yw ryfelgry'r fyddin gref wrth i'n geisio y colledig. Yn ei sefyll i ganu.
Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.